Ассалам алейкум каналдың көрушілері, 14 апрель сатылған машиналардан шығып кетемін. Аз қайту. Жүгілер. Не қылдың жүгілер жа? Нешеден қайтты? Не қылды екен ажа? Нешеден қайтты? Сұрады ма? Сатылған жоқ па? Қанша айтамыз? 220. 220. Телефон нөмірі айтып кет. 94. 877. 66-55. Келісіп береміз ғой жылы? 23 болады. Қысқан болса хабарласасыз. Миксе 3 ән бар ғой. Ассалаумалейкум. Неше сатылды ма? Нешеден қайтты? 110. Жылы? 20 механика, иә? Мерседес рул хамис салынған екен. Қанша болса береміз? 107-108. Телефон нөмірі айт. 94. Неше дедің? 94-725-004. Қызқала болса хабарласасыз. Сатылды ма? Сатылмады ма? Сатылмады дейді. Не қылды ажа? Сатылмады. Нешеден қайтты? 135. Жылы? 19 автомат. Телефон нөмірі айтып кет. 91. 303. 0334. Ал қысқалы болса хабарласасыз. Автомат коробка дейді. Неше сатылмады екен мынау? Сатылмады дейді. Сатылды ма ажа? Иә, сатылды. Видеосы бар. Үтконамызға шықты. Не қылды? Өтпеді ма? Не қылды? Сатылды ма? Бір автомат коробка 45 миллионға сатылды. Сатылды ма екен ма? Көріп атыр, нешеге? 107-ге. 24-де? 24. Телефон нөмірі айтып кет. 88. 650. 64-46. Ал қысқан болса көріп өрсілер, 107-ге сұрап атқан екен. Неше болды? Нешеден қайтты мынау? Не қылды? Қайтқан ба, қайтқан ба? Қайтты дейді. Нешеден қайтты ажа? Сатылмайды. 12 қылды. Қайтты дейді. Бірақ өткен машиналар бар. Оны қосып кетеміз видеоның ортасына. Не қылды ажа? Сатылды ма? Нешеден қайтты? 120-да. Жылы? 20. Телефон нөмірі айтып кет. 95. 594. 0140. Ал қызған болса хабарласасыз. Болады. Саудаға бере кет. Кобель сатылды ма жа? Иә. Сатылмады ма? Нешеден қайтты? 137-ге сұрап тұр. 137-ге сұрап тұр. Береміз бе? Иә, 140 болса береміз. 140 болса береміз. Телефон нөмірі айтып кетейік онда. 91-ден. 096. 0505. Жылы? 2021. 78 пробег. Автомат па? Механика, иә? Ал қысқан болса көріп өресіздер бұны. Неше болды мынау? 108 дейді міне сатылды. Неше қылды екен ажа? 65. 165 дейді. Неше болды ажа? Сатылмады дейді.
Каптива не қылды? Өтпеді. Өтпеді, нешеден қайтты? Елуге сұрап тұрды. Елуге сұрап тұрды. Бір елу ма? Жылы неше? 2012. 2012, 4 е? 4 қылынған, 2 ол. 2 е? 4 қылынған. 90-лық? 734. 02-02. Олады. Метан бар ма еді? Метан бар дейді. Каптива керек болса, қабырласасы мәне. Шот сұрап күле ма? 162 қолайды ма? Сұға тарап күле кетіп қабады ма? Нөмірсіз. Нөмір қымбатлады дей ма? Не қылды екен мынау? Нормал ма? Не қылды ажай мынау? Қайтты ма? Қайтты дейді. Тамасы не қылды? Сатылды нешеге? 100-ге? 24-де? 23? Болады, 10 болсын. 100-ге сатылды мында. Тамасы не қылды? Сатылмады ма? Кобальт не қылды ажа? Сатылмады ма? Сатылмады дейді. Не қылды екен ажентра? Сатылды ма? Нешеден қайтты? Ассалаумалейкум. Не қылды? Сатылмады ма? Алла балаларға. Сатылды ма? Нешеден қайтты? 100-ден? 100-ден қайтты дейді. Не қылды? Нешеден қайтты? 70-ден. Жылы нешеде? 20-ма. Телефон нөмірі айтып кет. 88-ден. Неше? 366-22-21. Қыз қалып отырса хабарласасыз. Ассалаумалейкум. Не қылды мына Кобальт? Нешеден қайтты? Неше? 160. 160 дейді. Нешеден қайтты ажа мынау? 85-ден. Жылы? 21 дейді. 85-ден қайтты дейді. Не қылды ажа? Ассалаумалейкум. Сатылмады ма? Неше айтып тұрмыз? 160. Сорадан базар? Сорадан. Нешеге? 140. Телефон нөмірі айтып кетейік па? Айтып жіберің ғой. 97. 363. 363. 91-19. 91-19. Жылы? 2020. 2020 болады. 22. 2022. Қызыққанлы болса, көре берсіздер. Болады. Қызыққа хабарласасыз. Не қылды? Айттық нешеге? 65 болса бере жақпыз. 24 автомат, е? 23. 23 автомат болады. Не қылды? Нешеден қайтты? Сұрамады. Сұрамады? Сұрамады дейді. Нешеден қайтты мұна ажа? Нешеден қайтты? 140. 140. Жылы? 20. 20. Телефон нөмірі айтып кет. 91. 392. 22-02. 22-02. Қызыққан болса хабарласасыз. Не қылды? Самалға. Не қылды екен ажа? Нешеден қайтты? 65. 65-ден қайтты дейді мына кісілер. Нешеден қайтты ажа? Нешеден қайтты? Сорап кетіп жатыр. Сорап нешеден қайтты ең ақырғы? 18. 18-ден. Неше болса береміз? 20 болса береміз. Телефон нөмірі айтып кет. 91. 91. 261. 261. 1969. 1969. Жылы? 97. 97. Тико керек болса хабарласасыз болады. Сатылды ма? Сатылмады ма? Нешеден қайтты? 61. Мынау нешеден қайтты? Сұраған жоқ па? Қанша адамсыз? Қалай? Неше? 60. 60 айтамын дейді. Люкілері бар ма? Люкілері бар. Телефон нөмірі айтып кет. 99. 676. 2303. 2303. Болса, хабарласасыз. Не қылды ажа? Сатылды ма? Сатылмады ма? Сатылды ма екен мынау?
Satıldı mı? Satılmadı dedi tracker. Bu da bu videomuzda var. Olan. Aslında jumaklaymış videonun. Trackerler. Malbazar çıra butonlar için malbazar videomuz salınadı o da ise. Aşınbazar 3 bölümden çıkadı. Zingmotor 105 milyon satılgan ekene. Ola da 10 basın. Cobalt 224 164 milyon 500 milyon satılgan ekene. Ola 10 basın ne olaymış. Otis 209 sarı sivette. O da jok maşında. Probege 350 milyon bop tırttı. Metan gazı var. Şunday görüntüste. Bakası 32 milyon kelisimli maşın nüksüste. Tez sıroşçın satıladı. Matiz. Eğer de kızıksanız, kabarlasanız. Kaliseniz Dogger Valentan var. Omenam söylese birisler. Telefonu milyon asla kaldırıp edemen. Eğer de şunday reklamalar kerek olsa kabarlasanız. Telefonu milyon balansı kabarlasanız boladı. Al, bakansa 32 milyon. Matiz 2009 yılı.